Si ahcun kan pumh hram kan thawk pah hna lai i a hmasa bik ah nihin zong lockdown nak chungin caan saupi kan i pumh lonak in a voi hnihnak van i pumh khawmh khawhnak caan ṭha Bawipa nih a kan pek ṭhan caah caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Mi tam ngai te nan ra kho i kan i lawm tuk. A ra cuahmah mi zong an um rih kan i lawm. A rami nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Ah, kan van i hmu hna i khu a cheukhat cu kan hmai kan i huh ruangah ai thei sasai lomi hna kan um. Sinain kan van i zoh deuh i mah Khrihfabu te hra cu kan van i thei hna, kan i ngai taktak hna. E, a cheukhat cu voi hnih voi thum kan van i hmu pah cang hna. Sui len nu hna khi sau taktak kan i hmu lo tu zing te zong kan van hmuh tikah sau tuk kan i hmuh lo hnu i van i hmuh cu lungthin khi ngaihchia bantuk lunglawmhnak bantuk in kan um i a rak ra khomi nan cungah kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh. Cu hlan ah Bawipa nih a kan huhphenh COVID-19 zong in a kan huhphenh bantukin a ra laimi caan zongah Pathian tu nih kan huppheng cio selaw hmaizarh caan zong atu nak tam deuh in nan chungkhar cio kum tling deuh le kum 16 cung paoh cu tam deuh in pumhkhawmh khawh i zuam ko hna usih ti zong kha ka van in sawm hna. Kan i ven ruang ah hin hohmanh kan luat lai lo. Cu hlan vialte a kan vengtu a kan luattertu cu Bawipa si ko a ra laimi caan zongah Bawipa tu nih kan huppheng ko seh, himnak kan pe hram ko seh ti kha kan thlacamnak si cio ko seh ti te kha ka van in sawm hna. Bulletin kha kan neih dih ko caah khan keimah nih Bible ka rel lai, hramthawknak ah thla ka van cam lai i kha pin kha nanmah le nan caan cio te ah khan nan hong dir ko hna lai i chairman kha voi tampi van dir hau loin hika hin solo a van sak dih te ah khan thawhlawm thlacam lai te ah khan keimah tu ka van dir ta ṭhan te lai le kha khan kan caan kanmah le kan caan zawn ning cio tein kan van peh hna lai ti te kha ka van in sawm ta hna. Cathiang kan rel hna lai. Bawipa cu thangṭhat u, Bawipa cu a mi hna a inn i pumhnak ah a mi hna an i pumhnak ah ka lungthin a dih umnak in ka lawmh lai. Bawipa nih a tuahmi thil cu zei zeitluk in dah khuaruahhar a si! A tuahmi thil ruang i aa lawmmi hna nih cun an sullam kha hngalh an duh. A tuahmi thil cu upatnak le lianhngannak in a khat. A dinnak cu zungzal in a hmun. Cathiang Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam hna lai. Bawipa kan Pathian, Dawtlak lo na fale kan si nain zeitik poah na kan dawt i na kan huhphenh i lam na kan hruai i nihin zong kan phak bal lomi Sunday ni sunglawi kan Khrihfabu lunglawm le dam tein na kan phakter caah kan i lawm na min thangṭhat si ko seh. Cu lawng hmanh si loin Bawipa caan saupi kan i pumh lonak chungin Bawipa tuchun zongah a voi hnihnak tiang Van i pumh khawh ṭhannak caan ṭha hna na kan pek caah hin Bawipa kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat ko. Bawipa kan Pathian tuchun kan caan hmannak zong ah nang nih kan telpi law caan a hmangtu kan dihlak zong nangmah sunparnak a langhtertu kan si i na biakinn thiang a phanmi vialte zong nangmah mui duh nung a thar in kan in hmuh chinchinnak caan ah mang van canter ko ti zong na sinah thla kan cam. Bawipa a rami vialte cungah kan i lawm tuk. A rami dihlak hi Bawipa nangmah nih thluachuah pe hna. A ra kho rih lomi kan member dihlak zong an umnak cio nangmah nih va umpi hna law na Thiang Thlarau in Bawipa va leng hna law thluachuah va um va pe ko hna. Online ah kan telpitu vialte zong Bawipa nihin ni ah hin hlawknak an rak hmuhnak ni ah canter hram ko ti zong na sinah thla kan cam. Kan Khrihfabu thlang a reng lo chung kan i pumh khawh lo chung zongah Bawipa nangmah nih na kan huhphenh i COVID-19 zong in kan nunnak pakhat hmanh liam lo tein na kan huhphenh caah kan i lawm tuk. A ting a tawng in an thi lio ah na kan ven a ra laimi caan zong ah kan vengtu Bawipa nangmah si hram ko. Tuchun nak hin sunglawi chin lengmang in nangmah kan in thangṭhat khawhnak dingah a ra laimi kan caan zong nangmah nih lam kan hruai law kan umpi hram ko ti na sinah thla kan cam. Nihin ah kan tuahmi vialte, kan theihmi vialte, na thawngṭha kan theihmi zong a rami kan ca le a ngaitu dihlak kan caah thazaang si hram ko seh. Kannih nih vawlei ah hin bochan ding kan nei lo, kan caan vialte zong nangmah kut ah chan in na Fapa Khrih min lawng bochan na sinah lunglawm thla kan cam kan Pathian. Amen. Se kanmah le kan caan zawn cio tiah kan van pehnak si ko hna lai. Tuchung caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuni zong amah thangṭhat kho ningin hika hmun ah kan phakter ruangah a min thangṭhat si ko seh. Tu cu kan zapi tein kan dir hna la le hmasa bik ah Jesuh min sunglawi kan rak sak hna la. Vawlei nih harnak kan pek lai, siseh ṭih hlah u ka tei cang. Teitu ṭhawnnak kan lei ah ṭang hnu cu. Vawlei zawtnak fahnak ti le chum le mei bang zam hmanh seh, an ṭan dih lai Jesuh min ṭhawnnak in. Jesuh min sunglawi an thei ah, rulhreu ṭhawnnak cu an zaam dih. Van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Thihnak aa tei, vawlei aa tei, cu ka tei mi hna damnak. A kut cu zumhnak in i thlei, na dam lai. Zawtnak ruangah kum zeizat dah lungrethei le vansang au in 30 kum riat mizeng pa ah dam cang. Thleidan ngei lo Jesuh dawtnak nang le kei ca zongah damnak na lungdong hlah Jesuh an damter lai. Jesuh min sunglawi an thei ah rulhreu ṭhawnnak cu an zaam dih. Van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Thihnak aa tei, vawlei aa tei, mitcaw ka bei mi hna damnak. A kut cu zumhnak in i thlei, na dam lai. Kum 12 chung ti ah chuakmi Jesuh puan ki dong in aa dam. Zumhnak in thla cam law a puan cu tawn. Lungawṭawmnak nei hrim hlah mu, ai thleng bal lo Pathian dawtnak thawngin na zawtnak cu a dam cang lai. Jesuh min sunglawi an thei ah rulhreu ṭhawnnak cu an zaam dih. Van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Thihnak aa tei, vawlei aa tei, mitcaw ka bei mi hna damnak. A kut cu zumhnak in i thlei, na dam lai. Hi zai hna sung ngaimi unau, Jesuh min in na zawtnak kha na kut in tawng law zumhnak in thla cam. Na thinlung dihlak in au law, David fapa ka zaangfah tuah, a kut ṭhawnnak thawngin an damter lai. Jesuh min sunglawi an thei ah rulhreu ṭhawnnak cu an zaam dih. Van lei zoh. Micheu cu an zaw i an ngan a fak. Chawva nih zing cunglei kan tawn hna. Hallelujah, Bawipa a ṭha, kei caah a ṭha, dang ca zong a ṭha, dam man kan liam lo. dam hna maw? Thawngthanhnak in caan tawite kan caan kan van peh hna lai i hmasa bik ah tuzing zong tuchun zong tu bantukin damnak lawmhnak he amah thangṭhatnak hmun ah lam a kan hruai ṭhantu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzing minung tam ngaite biakinn nan phan hna i hika hmun hin nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti kha van langhter ta kan duhmi si. Hika a ra thiam lomi inn in online in pumh a kan hrawmtu nan dihlak te cung zong ah hika hmun hin lunglawmhnak bia van chim ta kan duh. Voidang ah kan rak tuah tawnmi caan sau ngaite kan tuah khawh ti lomi midonnak te kan tuah tawn. Tuzing zong hi mithar pumhpi tu te kan nei i donnak te kan van tuah ta lai i Dallas lei in nizan ah puai he pehtlai a hong i mo a kan ṭuan piaktu thluai i kha zaangfah tein van kan dir piak ta law kha kha zawn te hin si zapei benghnak te van dong ta hna usih. Kan i lawm tuk. Nizan ah sunglawi taktak in puai an kan tuah piak i kha puai ah khan mo zong a hong kan ṭuan piak mi si. Amah hi Dallas in a hong mi Thluai i ti a min fak dihlak ka van thei thlu lo nain Thluai i ti kha za ko rua tin ka ruah si. Thluai i na cungah kan i lawm tuk. Vei ah ṭhitumnak he pehtlai in rethei ngai in nan cawlcanghnak he pehtlai pinah tuchun zong Pathian thangṭhatnak ah tlamtling tein na van kan telpi khawh i na cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Bawipa nih thluachuah in pe ko seh ti kha tawi tein van chim ta ka duhmi si. Thawng thanh ding ngaingai hi Khrihfabu ning pin kan i pumh lo caah hin thawng i thanh thluahmah ding hi a tampi lem lo. Lunglawmhnak tete pahnih khat kan van chim hmasa lai i atu bantuk zawt rai um lio le i pumh khawh lo lio, pakhat le pakhat kut hmanh i tlaih ngam lo lio ah nizan ah hikan a thiang ṭhitumnak Naulian le Thluaiku nih an kan tuahpiak tikah kan um hmun cio cun kan i lawm taktak. A puai kong kha zeitindah a si lai ti khi nan lungre thei cio lai. Lungre thei ngai tein kan um hna i kan hnung te EC zongah puai kong he pehtlai in upa nih biatak tein ceihkhannak kha rak neihmi a si. A caan a hong phan i nizan ah kan i ruah lo ning leng tiang in mi zong minung zong nan rak chuak hna i sunglawi taktak in nizan ah puai ai lim khawhmi kha Pathian lamhruainak zong si, dawtu mipi nan dihlak cung ca nan chuah cio ca zongah nanmah dawtnak ruang mipum nan i langh cio ruangah puai sunglawi tein ai tuah khawhnak kha a si ti kha kan hmuh tikah Pathian cung zong kan i lawm. Mipi nan dihlak cungah lunglawmhnak te van chim lo awk a ṭha lo. Voidang puai he ai lawh lonak cu pakhat le pakhat zong naih te i ṭhut ngam a si lo i kut zong i tlaih ngam si lo. Chungkhar khar hnih nih donnak an tuah nain kut tlai lo mi in kan don kha nan hmuh ko lai. Kha bantuk dirhmun lakah dawtnak le i zawnruahnak thinlung ai tel lo ahcun nizan puai kha ahohmanh kan chuak lai lo. Zawtnak ṭih loin kan ti lai maw? Kan i dawt tuk hna ruangah pakhat le pakhat kan i chuahhnawh i kha tluk sunglawi puai ai tuah khawhmi kha cu chungkhar kap hnih zong an i lawm hrimhrim lai tiah ka ruah. Khrihfabu lei zong in hruaitu dihlak ai on ka hin lunglawmhnak te khi van langhter ta ka duhmi si. A bik in ka hin thluai i te hna Dallas in an hong state dang dang in Charlotte lei in si, Kentucky lei ti bantuk hmun dang ka dang rak i fuh lulh i Michigan a mo cem hna kha Michigan City si, Michigan hna an ra mi ti bantuk van i fuh lulh i atu lio zawt rai lakah puai sunglawi taktak ai tuahmi kha cu lunglawmh awk tlak taktak thil a si. Atu bantuk dawtnak kha a ra laimi kan kar hlannak zongah pumpak cio nih nan chungah nunter hram ko ti te kha forhfialnak chimpah tein thazaang van in pek ta hna kan duhmi si. Caan sau ngaite kan i pum ti lo i kan hnung zongah kan chim pah lengmang mi Khrihfabu Viber group te hi pulpit ah hmang riangmang in thawngṭha kan hrawmhtu vialte Bible cacang ṭhaṭha a kan ṭialpiak i thazaang a kan petu Khrihfabu chung i a cawlcangmi nan dihlak cungah hika hin lunglawmhnak kan van chim ṭhan. Bible ca nan rel ti a lang. Pathian sinah thazaang um hmun tein nan la ko hna ti khi Viber group ca nan ṭialmi khin rak hmuh khawh tuk a si. A thazaang a kan petu nanmah thazaang nan i lak pinah nan kan hrawmhmi mipi nan ca a relmi vialte thazaang tampi kan rak i lak cio ko. Khati bantuk te khan a ra laimi kar kan hlannak chung zongah. kan Viber group khi sunglawi tein Pathian bia in bia nan kan hrawmh i thazaang peknak nan kan hrawmh pengnak ding ca kha nan thazaang dor lo tein thazaang chuah i zuam ko hna u ti te kha lunglawmhnak chim pah in ka van in forh ṭhan hna. Kan hnung zarh in biakinn i ong ko cang seh tiah bia kan ceih i kan hnung zarh kha voikhatnak kan on si. Tuchun hi a voi hnihnak kan on si i hi zatzat hi kan i pum te lo men lai ti khi cu ka ruat pah. Nan minung tampi nan chuak i a sunglawi tuk, a nuam taktak. Praise and worship sunglawi tein nan van kan dirpiak khawhmi cu a thlan thlatam tuk kan ngeih ti lomi kan dir khawh ti lomi a si i kan hnungzarh zong nan kan dirpiak cang tuzing zong nan kan dirpiak ṭhan i mino hna praise and worship music cunglei in powerpoint le kan tlaihpiaktu kan mino vialte nan cung a lunglawmhnak zong chim cawk lo kan nei ka han mipi rak chuakmi ṭhutnak hi sikan nei deuh te cun ṭhu si ti ah khan retheimi nih he ṭhutnak khan kan tuahpiak i X an benhnak zawn paoh kha ṭhut lo ding timi cu si. X an benh lonak tete paoh ah khan i ṭhu seh law khati ṭhut ah khan minung 200 tling dengmang hrawng cu kan i tlum lai tiah an kan suaipiakmi si i a ṭhutnak kong ah cun nanmah le nan siam nan siarem ning tein nan i ven khawh ning cio khan ṭhut i zuam ko u law kanmah nih hon in tlangtlak awk a ṭha tukmi si lo nanmah siarem ning tein pakhat le pakhat i hlat naih kha ṭhut i zuam u law nan kiangkam nan hawikom zong van sawm hna u law hmaizarh ahcun hinak tam deuh zong hi pum kho cang usih le ti kha biakinn kan on vek vek ko ahcun van i sawm chih zong kan duh ko hna. Kum 16 in a cunglei paoh pumh khawh si ti kha thawng kan thanh cangmi si ngakchia paohpaoh tu biakinn phakpi lo ding ti kha kan thinlung te i seh chih hna si law minung tampi hmaizarh zong chuah khawh i zuam ṭhan te hna usih tiah pumhnak kong he pehtlai in hika tian sawmnak ka van tuah ta hna. Mission rianṭuannak he pehtlai in anmah van dir ve awkah khin thil laklawh deuh si ko caah an ti le keimah nih pahnih thawng van in thanh ding hna ka neihmi um i caan saupi a voi khatnak kan ceih le bang kha cu kum hmasa deuh si cang lai tiin ka ruah. Kan sister church YLBC Rengkun i Khrihfabu he hmunkhat ah Kawlram ah khin mission field ah rian ṭuanṭi kho usih law nanmah hi kan sister church nan si ko cu i pehtlai usih law field pakhat chungah lut usih law ti kha fak piin saduhthahnak thlacamnak rak neih lengmang mi si i a kal lengmang i naite ah lungtlinnak an kan tuahpi cang ti kha Khrihfabu pi nan sinah mission department aiawh in thawng van thanh kan duhmi si. Khika ah khin anmah nih field he pehtlai cu ṭuanvo an lak dih lai i a field chung rianṭuannak ah kan, kan sister church le kanmah kha i kawp in mission field ah rianṭuan ding kha kap hnih hnatlaknak a um cang ti kha a tawinak tein van thanh kan duhmi si. Detail deuh in kha rianṭuannak he pehtlai kong kha a caan a rem tikah maw Viber group in maw hika cung hin maw anmah mission department lei nih tlamtling deuh tein Khrihfabu pi sin zongah thawngthanhnak an kan neih te ko lai ti kha van chim chung ta ka duhmi si. Mission rianṭuannak he pehtlai ṭhiamṭhiam in Kankaw Kankaw peng ah khin lut kho u sawh ti kha saduhthah lengmang mi si. A bik in kan senior pastor hi khika hrawng area dirhmun a theitu si i an dirhmun tete khi lungfak ngai in duhfak ngai in a chim tawn i kan zoh lengmang i kan hnung ah mission department lei zong in an va tlung i zeimawzat hlathlainak an va tuah i khaka hmun he pehtlai khan fakpi in i sehchih in thlacamnak neih a si i nizan tihni te ah khika hmun ah khin inn zong tlamtling tein inn hmun ti a inn um chih maw a inn a inn um chih a inn um chihmi Kankaw peng chungah khin Zisin khua ah inn lo kan nei cang ti kha hika han mipi sinah van chim kan duhmi si. Khika inn lo kan neihmi khin hram bunh in mission field chungah tampi Khrihfabu nih rian kan ṭuan khawh te lai ti kha saduhthahnak nganpi he timhtuahmi si i a kar kar khat kan karnak cu tlamtling tein kan kar khawh cang. A ra laimi pehzulh dingmi kongah mission department nih fakpi in a kan hruai lai i Khrihfabu pi nih khika hmun zong ah khin mission kau pin rianṭuan kan i tim hna lai ti kha cu ṭin in lunglawmhnak he pehtlai in thawng rak kan thanh chung hna ka van duhmi si. Thawngthanh ding cu vial cu si ko, tampi chim ding um lo i kan hnung zarh biakinn kan onnak in tu zarh zarh hnihnak tiang minung tampi ai pummi nan dihlak cung a lunglawmhnak van nolh ṭhan ta ka duh i hmaizarh zongah hinak tam chinchin in pumh khawh i zuam te hna usih law tuchun hika biakinn thiang a rak phan khomi nan dihlak online ah kan hrawmpitu nan dihlak Bawipa nih nan um hmun cio ah thluachuah in pe ko hna seh. Kan zapi tein dir hna seh. Zeizong sertu Pathian thangṭhat si ko seh. Vawlei a dawt caah Fapa a kan pek. Sual ngaihthiamnak caah nunnak kha a sian. Mi kip caah nunnak kutka hun cang. Bawipa cu thangṭhat u, khuazakip cul dih seh. Bawipa cu thangṭhat u, mi kip nih lawm hna seh. Fapa Jesuh thawngin Pathian cu pan u, zeizong vialte sertu Pathian thangṭhat u. Nak tling thisen in a kan tlanhnak a zummi kip sinin Pathian biakamnak lungtak in a zummi mi sual bik hmanh nih Jesuh sinin sual ngaihthiamnak a hmuh colh. Bawipa cu thangṭhat u, khuazakip cul dih seh. Bawipa cu thangṭhat u, mi kip nih lawm hna seh. Fapa Jesuh thawngin Pathian cu pan u, zeizong vialte sertu Pathian thangṭhat u. A sermi kip vialte kong a kan cawnpiak. Fapa Jesuh thawngin lawmhnak a sang chin. Sihmanhseh Jesuh kan hmuh te tikah cun khuaruahhar in lawmhnak a sang chinchin lai. Bawipa cu thangṭhat u, khuazakip cul dih seh. Bawipa cu thangṭhat u, mi kip i lawm hna seh. Fapa Jesuh thawngin Pathian cu pan u, zeizong vialte sertu Pathian thangṭhat u. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Nau chuak thar thlacamnak in kan Pathian biaknak kan peh ṭhan lai i cu hlan kan tuah ning bantuk si loin cu hlan ahcun hla 395 kan sak tawn nain atu cu zawtnak ruang a si caah khan hla zong van sa lem ti loin hika ah Pathian nih a kan dawt vel a kan neih i thlali nga pum loin um hmanh usih law nau chuak tete Pathian nih thlua a kan chuah i hika tuzing ah nungak pathum thlacampiak ding kan neih caah Pathian min kan thangṭhat. Hika an min tete ka van auh lai i zaangfahnak tein hmai ah rak kan chuahpiak u law cucun keimah nih Baibal ca ka rel lai i thla ka cam lai i cucun kan dihlak in lawmhpinak ah zapei kan benghpiak te hna lai. Cucu si ko lai. Cu hlan ah cun kutte zong kan i tlai sihmanhsehlaw kut tlaih kha cozah nih a kan onh deuh rih lo caah cutete in thlacam dih in kut bengh dih in nan ṭum te lai ti kha thawng van thanh ta ka duhmi si. Hika Pathian nih thlaw a kan chuahmi Isabella Dawt Ṭha Chin Sung, Pu Van Ceu Cin Thang, Chan Bawi le Pi Esther Dawt Khun i an fa Isabella Dawt Ṭha Chin Sung a si lai. Cun Elizabeth Lian a pa cu Pu Za Lian Thang le Pi Za Hlei Par Lin Lin Lat i an fanute a si lai. Cun nungak pakhat cu Zing Ṭha Dim, a pa min cu Upa Siang Hnin le a nu Dawt Hnem i an fa Zing Ṭha Dim an si hna lai. Nan pathum tein hmai ah rak kan chuahpiak u tiah Jesuh Khrih min in kan van nawl hna. Hi an rat lio cuahmah ah kan chim tawn bantukin COVID-19 hmailei te khun dir ko. Biakinn hmanh phan kho lo in um hmanh usih law Pathian nih a kan zaangfah i a kan dawt i nau chuak thar Pathian rosung tuchun caan ah Pathian nih a kan pek caah Pathian min kan thangṭhat. Hika Baibal ca kan van rel ta lai. Kan rel lengmangmi Salm 127nak relnak pathum ah fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si. Thluachuah a kan pekmi an si. Mipa nih a no lio ah a ngeihmi fapa hna cu ralkap kut chung cantiang bantuk an si. Mirang nih The sons are hesitate from the Lord tiah a ti bantukin hi kan fale hna cu Bawipa thluachuah rosung taktak an si ti kha Baibal ca ka van rel duhmi si thla kan cam hna lai. A kan dawtu kan biakmi kan Bawipa kan Pathian Nangmah nih na kan dawt, vel na kan neih i tuchun tu caan zongah ECBC Khrihfabu a hlan thlali thlanga ma Bawipa biakinn phan kho loin um hmanh u sih law tuchun tu caan ma Bawipa na dawtnak le na vel ngeihnak thawngin na biakinn thiang phan kho in caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah kan i lawm na min thang ṭha si ko seh. Ma Bawipa rak pummi vialte zong nangmah nih na dawt hna i vel na neih hna i zawtnak fahnak chungin na khamh hna caah kan i lawm i na min kan i thangṭhat fawn. Hmailei zongah maw Bawipa na kut cak in kan domhtlaih ṭhan law kan huppheng ṭhan law a tang rihmi kan caan vialte zongah nangmah huhphenhnak tangah maw Bawipa kar hlangmi kan si i lunglawm thanuam te le dam tein maw Bawipa kar kan hlan khawh cio nak lai kan nunnak na kut cungah kan i ap ṭhan. Tuchun tu caan ah maw Bawipa cu chung caan chia lio caan zongah nangmah na kan dawt velnak kan neih i hika fanu pathum. Isabella Dawt Ṭha Chin Sung le hi Elizabeth Lian le Zing Ṭha Dim hna maw Bawipa thluachuahnak na kan pek caah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Maw Bawipa nu le pa hna, maw Bawipa na dawt hna vel na neih hna i hi nu hna nih thlakua chung an pawinak a thlahranak ah maw Bawipa lunglawm thanuam te le kutka tlamtling te le ngandam tein maw Bawipa mithmai thar na hmuhter hna ca zongah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Cu na zohkhenhnak hna vialte cu tuchun caan ah maw Bawipa hi na biakinn thiang ah an rak ratpi i maw Bawipa na bia bantukin hi fapa rosung fanu rosung fale rosung hna cu hi biakinn thiang ah maw Bawipa na rak chuahpi hna lai tiah na bia bangin rak chuahpi tikah maw Bawipa hika na sin i na hmai i kan chuahpi tikah nangmah nih cohlang hna law lamhruai hna law an nun chung vialte maw Bawipa huppheng hna in kilveng hna in maw Bawipa zarh fatin thla fatin in kum fatin in taksa ah siseh thlarau ah siseh fimnak ah siseh a ṭhangmi kan fale an si khawh nakhnga an caah thla kan campiak hna. Maw Bawipa cu ve bantukin nu le pa hna zong atu lio caan ah maw Bawipa rian an ṭuanmi zong an um lai. Nangmah tu nih maw Bawipa umpi hna law hi fa an zohkhenhnak hna ah maw Bawipa an ṭuan kawlhawlnak ah hlawhtlinnak pe hna law hi an fale hi thlacham lo tein a zohkhenh khotu a kilveng khotu an si. Maw Bawipa cu an kilvennak hna an zohkhenhnak hna cu maw Bawipa nangmah nih him tein umter hna law taksa siseh thlarau ah siseh an zohkhenh khawhnak lai zong an caah thla kan campiak hna. Kan fale zong maw Bawipa hi an chuahka in siseh nangmah in umpi hna tuni tiang kar na hlanpi hna i taksa ngandamnak na pek hna thlarau ngandamnak na pek hna lai i maw Bawipa fimnak na pek hna tik le cu caan ah maw Bawipa hi nu le pa nih hi theitlai ṭha maw Bawipa an hmuh khawh cio nakhnga an caah thla kan campiak hna. Tuzing tu caan ah maw Bawipa hi kan fale pathum Isabella Dawt Chin Sung siseh Elizabeth Lian siseh hi zing thadim si hna seh na kut chungah kan ap i nangmah nih kan cohlan piak law nu le pa si hna seh maw Bawipa hi fale si hna seh nangmah nih lamhruai zungzal ko hna tiin kan nunnak kan caan kan zeizong na kut cungah buin Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Sia cun lawmhpinak ah zapei bengh buin lawmhpi hna usih. Kha kan i lawm tuk Bawipa in thluachuahnak in pe hna seh. Kan zapi te dir hna usih. Baibal cacang Salm 138 Lawmhnak thlacam David hla kan zapi aa rual in rel hna usih. Bawipa nangmah cu ka lungthin dihlak in kan lawmh. Nangmah cu Pathian hna hmaiah kan thangṭhat. Na biakinn thiang hmaiah ka kun i na min kha ka thangṭhat. Zeicahtiah na dawtnak cu a fek i zumhawktlak na si. Nangmah le na nawlbia a sang bik na si kha na langhter. Kan auh tikah na ka leh i ka thawhter. Bawipa, vawleicung siangpahrang vialte nih na biakamnak kha an theih caah an i thangṭhat lai. Bawipa nih na tuahmi thil kong kha hla in an sak lai i a liannganmi na sunparnak kha hla in an thangṭhat lai. Bawipa cu hi tluk hin a sang hringhran ko nain mi nauta kha an zawn a ruah hna i miruamkai kha an hmuh lonak ah an i thup kho lo. Harnak nih a kulh in a ka kulh hmanh ah him tein na ka umter ko. A thin a linh in a linh kha na doh hna i na ṭhawnnak in na ka khamh. Na ka khamhmi thil vialte kha tlinter ko hna. Bawipa, na dawtnak cu zungzal in a fek ko. Na thawk ciami rian cu lim ko. A Cathiang Bawipa in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Na thazaang a der maw? Na thinlung a zaw maw? Na hawikom ṭha bik nih na sin biatak a chim ti lo tikah na nun re a thei maw? Ruahchannak a dong maw? Na tuahmi thil vialte zeihmanh lo thil i an can dih tikah na nunnak Jesuh pe law na thilri na sinah chia a dawtnak le zaangfahnak nih an hleng lo an kaltak lai lo zumhawk tlak hawi ṭha a si bochan tlak unau a si na sinah zungzal in a um aa nunnak pek tiang in an daw. Na tuah cia sualnak hna na nunnak thlalang bang an lang i cu nih na sual bik na si an ti lio caan le na thinlung nih a hngal thil ṭha lo a si ti sihmanhseh caan tampi tuah lo ding tuah in caan an liam tikah na nunnak Jesuh pe law na thilri na sinah chia a dawtnak le zaangfahnak nih an thleng. Rethei le thilrit vialte ka sin ra ding na kan pek ka seihnam mi pei thilri ka zak lai. Na sualnak cu sen ko kan san in kan ko hmanh Na nunnak Jesuh pe law a kut cak ṭhawnnak hal hna na chim hlan in na herhmi hngal aan tei piak lai aan luatter lai zumh awk tlak hawi ṭha a si bochan tlak unau a si na sinah zungzal in a um aan nak pek tiang in an daw. Aan nak pek tiang in an daw. Bawipa nih sualnak in pek piak seh. Caan sau nawn te zizi kan sinah na um kho lo i no an kan thei lonak chungin tuchun ah sunglawi tein solo na van kan sak piak i kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih na siangkainak na rianṭuannak zongah in umpi seh, thluachuah in pe ko seh. Thawhlawm thlacamtu kha van chuak pah ko law Baibal hmun hnih ah ka van rel lai i cucun thawhlawm thlacam nih khan a van cam lai i kha pin kha kanmah le kan caan zawn kan van peh ṭhan ko hna lai. Hmun hnih ah kan van rel lai hmun hnih ah mi pakhat khat nih siang tein a ṭhenh lengmang hna i a rum chin. A dang pakhat nih tinsih chih in a um i herhbaunak lawng kha aa miak ko. Hmunkhat ah kan van rel ta rih hna lai. Pek duhnak lungthin nan ngeih ahcun nan ngeih lomi thil zoh in si loin nan ngeihmi thil zoh in Pathian nih nan laksawng cu an cohlanpiak hna lai. Bawipa nih Cathiang kan relmi thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Chaw kan pek tikah hin kan neih lomi thil zoh khin si loin Bawipa nih cun kan neihmi thil zoh khin a kan cohlan piak ti kha hika zawn ti kan i fian lo ah khan cu fak ngai van ruah lo cun i fian khawh khi si lem lo. I kan neih lomi pi khi Pathian nih a kan halmi si lo i kan neihmi tawk te khin Pathian sinah khin kan pekmi kha si kha kha a kan cohlanmi si ti kha ruat hna u si law tin sih chih tuk i khiar tuk i kan um tikah khin herhbaunak lawng khi kan i miak ko ti kha Cathiang hrimhrim nih a kan cawnpiak. A cheukhat cu Pathian nih hin damnak a kan pek, hlawhtlinnak a kan pek ko i sihmanhsehlaw ka bil a daih lo ti hna kha kan ti tikah cun mi tampi kanmah relh cio in mu ei kha kha tin sih chih tuk i kan um si sia khan cun kan ca herhbaunak kha ai chap chin lengmang ko. A kan petu Bawipa nih khan let tampi a kan pek khawh ko ti kha zum ko hna usih ti kha thazaang van la hna usih ti kha tlawmte van chim ta ka duh. Thlacamnak caan si lai. Zungzal a kan dawtu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah a thar na min thangṭhat si ko seh. Tuzing nan i ceu dawh nan i thiang ni zongah Bawipa ECBC Khrihfabu kan chungah Bawipa nangmah nih thawngpang chia thih lonak in Bawipa nangmah nih na kan khamh na kan tlaih piak i tuzing zongah Bawipa na biakinn thiang ah nangmah thangṭhat dingin mah vial minung lam na kan hruai ca na sinah kan i lawm. Bawipa na biakinn chung lawng si loin atu lio ah vawlei khua caan le Bawipa zawtnak ruangah kan na biakinn thiang rat a duh ko nain Bawipa a ra kho loin inn lei ah Bawipa an thangṭhatmi na fale zong Bawipa zeimawzat atu ah kan um. Lianngan bik Pathian Bawipa inn lei an thangṭhatmi na fale si u si kan na biakinn thiang ummi na fale si u si Bawipa nangmah na thiang thlarau in kan umpi law nangmah sin i a rami hnangamnak daihnak hi Bawipa pumpak pakhat cio Bawipa kan tinco khawhnak lai na sinah thla kan cam. Tuzing caan zongah Bawipa nangmah nih na kan dawt thluachuah na kan pekmi laksawng tampi cungah Bawipa kan thinlung kan i thleh bauh ning cio in Bawipa nangmah sinah kutput thawhlawm in siseh cheuhra cheukhat in siseh Bawipa hawlsaknak in siseh mission hrangah siseh Bawipa nundam man in siseh a phunphun in Bawipa na sinah kan rak chuahpi ṭhan. Kan rak chuahpimi chawva hi Bawipa nangmah nih rak kan cohlan piak law na sunparnak caah Bawipa nangmah nih kan hman piak law na ram kauhnak le Bawipa nangmah rian thiang ṭuannak ah santlaimi chawva ah Bawipa nangmah nih rak kan hman piak ko. Hmailei zongah atu bantukin Bawipa ka hin a pe ṭhan khomi kan si khawhnak lai kan Khrihfabu kan zapi tein Bawipa pumpak pakhat cio innchungkhar cio kan ṭuan kawlnak ah Bawipa nangmah nih taksa ngandamnak thlarau ngandamnak Bawipa nangmah nih a thar in thlaw rak kan chuah ko. Atu caan ah Bawipa kan thawhlawm siseh a tang rihmi kan caan nangmah kut chungah kan ap. Na fapa Jesuh min pakhat lawng bochan in na sinah lunglawm in thla kan cam Pathian. mah har kan Kan Pathian kan ca khuakhan hi minung lei in theithiam a har. Kan pem i kan hmuh khawh lo ca caan tampi kan vuivai tawn. Thluachuahnak kan hal caan zong ah sungzatlaknak a kan tonter. Aw a har e zumtu nun lam tluan hi. Sisehlaw nan ca ka tinhmi cu keimah lawng nih ka hngal. Cucu nan caah vanchiatnak a si lo. A kan ti caah kan tonmi thil zeizong ah vuivai loin a khuakhanmi ngahzia thiam ko u sih. Samson i a ṭhawnnak hmual kha langhter in cawisan a duh ca sarang chian doih thlahtu zong kha kan biakmi Pathian a si. A thlarau thil pek hman ding le minthanter a kan duh caah dotu ral lian a kan thlahpiak ve tawn. Sisehlaw nan ca ka tinhmi cu keimah lawng nih ka hngal. Cucu nan caah vanchiatnak a si lo. A kan ti caah kan tonmi thil zeizong ah vuivai loin a khuakhanmi hngahzia thiam ko u sih. Harsatnak ramcar pinlei ah kammi ram Kanaan cu an pan. Zumtu kan nun lam thluan zong hi ramcar ah a kan hruai tawn. Khi hmun ah mana a kan pek, amah ah a di ti um lo. Tumcawk Pathian a si zia a langhter. Sisehlaw nan ca ka tinhmi cu keimah lawng nih ka hngal. Cucu nan caah vanchiatnak a si lo. A kan ti caah kan tonmi thil zeizong a vuivai lo. A khuakhanmi hngahzia thiam ko u sih. Minung lei khel in harsatnak zawt le fah le sung zatlaknak a mi fel Job bang kan ton cun maw zumtu vuivai lo in thaizing khua dei lai khi hngak law harnak pin lei ral thluachuah cu thlacam bu in hngahzia thiam ko u sih. Sisehlaw nan ca ka tinhmi cu keimah lawng nih ka hngal. Cucu nan caah vanchiatnak a si lo. A kan ti caah kan tonmi thil zeizong ah vuivai lo. A khuakhanmi hngahzia thiam ko usih. Pathian sinah kun in thlacam hna usih. Caan ṭha caan rem a kan pe i a kan daw zungzaltu Pathian kan Bawipa, a hmasa bik ah na min lian kan thangṭhat si ko seh. Zarkhat chung kan pawcawmnak caah kan tlonlennak le kan tuah kan kawlnak ah nangmah lamhruainak umpinak thawngin dam le lawm tein zarkhat kan lim. Cu hnu ah tuzing nihin ni ah na tlang thiang ah hi vial minung nangmah thangṭhat awk le na sin ah raithawi kho ding in hi vial minung lam na kan hruai na kan umpi tikah kan ṭhawnnak kan fimnak si lo na kan dawtnak lawngte si ti kan theih tikah kan i lawm tuk hringhran tiah na sin ah lawmnak bia chim in thla ka cam. Pulrai ruangah Pathian Bawipa saupi nangmah biak khawh lo le thangṭhat khawh lo in kan um lio ah nangmah nih na kan umpi lam na kan hruai caan ṭha hna na kan pek ṭhan kan i lawm tuk hringhran. Vawleicung khuazakip ramkip ah pulrai ruangah lungre a theimi le a thi lomi tampi an um. Cu hna lakah kan fim kan thiam ruangah le kan ṭhawn ruang si loin na kan dawtnak ruangah Pathian Bawipa himbawm tein kan Khrihfabu na kan zoh caah na sinah lawmnak biachim in thla ka cam fawn. Hlaphuahtu nih Pathian Bawipa na rianṭuannak ah hin kut tampi herh ko ee tiah hla a phuah i ECBC Khrihfabu cungah Bawipa cucu a tak in na langhter. Kan kut kan fonh hna i ṭhawnnak Pathian Bawipa kan kawl kan tuah lio ah nangmah nih thluachuahnak na kan pek i hitia biakinn kan nei khawhmi te hna hi Pathian Bawipa a sunglawi tukmi a si. Pathian nangmah thawng le mipi Khrihfabu thawng a si ti kan hngalh caah kan i lawm tuk hringhran. Atu zong ah hall kan sak liopi a si. Kan dih dengmang cang. Mi zong hi mipi hna lungrualnak le mipi hna nih nangmah kan in tlaihchannak a langhnak a si. Kan i lawm tuk hringhran. Hmailei zong ah hi bantukin nangmah rian kan ṭuannak ah kut kan ṭhawnter i Pathian Bawipa kut tampi herh zia na rianṭuannak ah hngal chinmi kan si i thluachuah na kan pekmi hi hmanzia thiamtu kan si chin lengmang hna ding ca zongah nangmah kan umpi lam kan hruai ṭan rih ko. Cu lengah Pathian Bawipa kan Khrihfabu zohkhenh ding in turun vialte zohkhenh ding in pastor pahnih na kan pek. An fel tuk hringhran Pathian Bawipa nangmah an in ṭihzah mipi an kan dawt kan i lawm tuk hringhran. An khuasaknak an tuntuknak nangmah nih lam na hruai in umpi hna i mualpho lo tein tutiang na zoh hna bantukin hmailei na rian thiang an ṭuannak ah Bawipa ṭhawn chin lengmang le Pathian Bawipa tlamtling chin lengmang in lamhruai umpi ko hna. An chungkhar ṭhutdirnak le ei kawlnak ah Pathian Bawipa nangmah umpi lamhruainak hmun ṭhan zungzal ko seh. Cuve bantukin cun Khrihfa upa, Khrihfabu zohkhenh dingin Khrihfa upa, nubu upa le mino hna, upa vialte hna Sunday school tiangin hika kan Khrihfabu chungah rian neimi vialte na kan pekmi hna hi Pathian Bawipa nangmah thluachuahnak a si. An fel, an ding an fel, nangmah an in dawt. An i zuam, dawtnak an nei, Pathian Bawipa an rianṭuannak le an lungput zeizong vialte kan zoh hna tikah kan lung a tling hringhran. Hi bantuk hruaitu hna na kan pek hna hi Pathian Bawipa nangmah dawtnak a si. Khrihfabu an zohkhenhnak le na rian thiang an ṭuannak ah hinak cak chin lengmang in kar an hlan khawh nakhnga ding ca zongah Bawipa nangmah umpi lamhruainak um ṭhan rih ko seh. Cu bantukin Pathian Bawipa bawmhnak hal kan in duh ṭhan rih. Zawtnak ruangah Bawipa kan fa kan nau sianginn kai khawh loin an um tikah chungkhar tin nih Bawipa kan lungre a theihmi le Pathian Bawipa kan hna ngam lonak a si. Pathian Bawipa zei khawm a si ah kan fale nih fimnak cawng kho hna selaw Pathian Bawipa nangmah duh ning in tlong kho hna seh ti hi kan duh i cu si caah tuante in tuannak lei deuh in Bawipa sianginn hna an on khawh i pulrai hna an kenter khawh nakhnga ding ca zongah bawmhnak hal in sinah thla kan cam fawn. Maw Bawipa kan Pathian minung na kan ser tikah kat dingin le Pathian Bawipa ṭhangcho dingin sermi kan si bantukin kan nu le cheukhat hna pum lawng loin Pathian Bawipa fapawi hna kan neih hna. Dam tein hmai kan hmuh khawh nakhnga ding caah Bawipa nangmah umpi lamhruainak in ṭhan rih ko seh. Cu bantukin cun Pathian Bawipa na fanu na fapa le Pathian Bawipa nau a nei hngami hna zong nih na dawtnak thar in an theih chin lengmang khawh nakhnga ding ca zongah nangmah umpi lamhruainak um ṭhan rih ko seh. Cuticun Pathian Bawipa kan Khrihfabu chungah hin Bawipa nangmah nih thluachuahnak nganpi na kan pek i mission rianṭuannak hmunkip ah kan nei. Pathian Bawipa kanmah kan kal khawh lo phaisa thluachuahnak na kan pekmi chungin kan va ṭuan khi a si i Pathian Bawipa hlawh a tlintertu cu nangmah na si. Phaisa kan va kuatmi le phaisa kan va thawhmi thluachuah na pek lai i rianṭuantu hna sinah Pathian Bawipa nangmah dawtnak taktak le Pathian Bawipa nangmah bochannak tak in rian an ṭuan khawh i na ram a kauh chin lengmang nak hnga ca ding zongah thla kan cam fawn. Cu bantukin cun kan Khrihfabu nih rian a ṭuanmi le Pathian Bawipa hma a lakmi phunphun a um. Cu zongah cun hlawh a tlin khawhnak bik in lam kan hruai kan umpi ṭhan rih ko. Chin vialte nih kan umnak hmun kip in Pathian Bawipa nangmah cu bawi le khamtu a si ti hi philh hin lo tein nangmah hmai ah chia in Pathian Bawipa kar a hlang khomi kan si nakhnga nangmah kan umpi lam kan hruai ko. Kan Khrihfabu caah a herhmi tampi um ka chim khawh lomi leng tiang in thluachuahnak kan pe ṭhan rih ko, lam kan hruai ṭhan rih ko. Hi bia vialte khamtu Jesuh Khrih min bochan lawng in zaangfah kan hal kan Pathian. Amen. Tu bantukin Pathian nih kan nunnak a kan zuah, damnak a kan pek i amah biaknak, thangṭhatnak caanṭha kan pek caah kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Chairman nih lawmhnak chimmi vialte ka va rinh ta lai i hleice tein lawmhnak tawite van chim ta ka duhmi cu tuchun i nau chuak pathum kan neihmi hna kha si. Zingku hna lamhlat pin nan van ra kho. Elizabeth kan van hmuh tikah kan i lawm ngaingai. Hika hin Isabella te zong nan van chuahpi khawh. Cucun zing ṭhadim nu pathum te kan van hmuh hna tikah hin hi bantuk nau chuak te kan van tuah lonak sau ngai le lungthin phundang te hong um i kan i lawm tuk ti te kha lawmhnak tawite van langhter ka duh. Khual lei zong kan hmuh hna le kan i lawm. Kan hnu zat he kan i pumh ning kan i zat hrawng si kan van rel i kan custodian nih van kan check piak ta te selaw zaangfah tein kan hnu kha 95 kan i pum. Tuchun hi a lang cu ka van rel kho deuh hna lo le zeizat dah kan i pum hnga timi te kha cazin kan van check lengmang lai. Kalh lai mu kan si zor lei ti bantuk mu i mirang chat ahcun ni chiar te hi an check i zat dah kan hnu zarh kan i pum, zat dah cu ni kan i pum ti kha a kan rel i a ṭhen den hi ṭha tein check si le hi bantuk te hi tuah ṭha ngaimi si i a zungzal cu kan check lai lo nain COVID lio ah hin van check ta biapi ngai tiah ka ruah. I nihin ni ah hin zawtnak fahnak liopi a si i lungthin re theihnak zong tampi um ko la, khingrihnak zong tampi um ko lai. Asinain kan Khrihfabu ngakchia kan tam i ngakchia kan i pumh tikah hin a ṭhatnak tampi um ko nain hnulei kap i ai pummi khi cu thawngṭha nan theih lai zong ka zum theng lo. Zei ruang ti ahcun suimilam pahnih le cheu chung hna kan van ṭhut ve. Bible study kan tuah lio zongah thawng he ri he kan si. Kan dirhmun nih pek lo caah mu le zarhpini kan i pumh caan ah khin bia thei lomi nan tampi ko lai tiah ka ruah. Sinain Mirang pumh bantuk tein kan i pum tu hi a tliangtlai taktak. I khat le chiatnak um ko nain hi bantuk tliangtlai te pumh hi kei ka ngaingai nan ngai cio ko lai tiah ka ruah. I a ṭhatnak zong hi rak um ve ko. Ai pum khomi kan caah mu. I online ah kan zohmi cung zong kan i lawm i tuchun thawngṭha ka chim tikah hin kan Khrihfabu ca lawng si loin online ah kan zohmi vialte ca zong si i Laitlang i a kan pumhpitu ca zongah va si si seh ti khi saduhthahnak he tuchun ah hin thawngṭha i hrawmṭi ding ka ruahmi si. English in nan van ka tar piak kho ta hnga maw? Zaangfah tein Bible a kai thimmi te kha. Lai Bible in kan rel ahcun a sullam phundang pi si. Zei ruangah Lai Bible hi TEV Today English Version an lakmi si i Mirang he a rak i dang ngaingai. Lehnak hi phun tampi um ko caah a palh tinak si lo. TEV an lehnak si i TEV nih cu zeitindah Bible a leh kan ti si ahcun careltu hna nih hin lungfiang tein an theih khawhnak dingah biathuk khi hmang loin a chim duhnak tu khin a hman i a Bible bia tete hi a caan ahcun khonmaka tete ahcun a thlennak hi um tawn. Cucaah cun Mirang khin ka van tarnak a si ti te kha van langhter ka duhmi a si. Van rel ṭi ta hna usih Mirang ca tein i King James Version si caah a har ngai a har ngaimi si le Bible dang he ai lawhnak tete zong um ko nain holh hlun deuh a si. Van rel ṭi ta hna usih. Blessed are they which do hunger and thirst after righteousness, for they shall be filled. Kha pahranak kan rel rih lai. Blessed are they which are persecuted for righteousness' sake, for there is the kingdom of heaven. Lai Bible te rak zoh chih ta u law. Mirang Bible ahcun dinfelnak kha rawlṭam in a ṭam i tihal in a halmi cu mithluchuak an si. Zeicahtiah an duhmi kha an rawlṭam caah khan dinfelnak kha tihal in hal rawlṭam an ṭam caah khan an khim lai ti si. Cun panganak pahranak ah dinfelnak ruangah persecuted hremtuarnak ingmi cu mithluachuak an si. Zeicahtiah vancung pennak kha an co lai ti tu khi si. Lai Bible ah a palh lo King, Today English Version nih lakmi si caah Today English Version ahcun Pathian duhnak kha tuah kha biapi bik ah aa chiahmi a ruatmi cu milunglawm an si a ti. Mirang Bible zong ah khan um ve ko cheukhat ahcun. I cu te cu Mirang Bible i a sullam te khin tuchun ah hin thawngṭha i ruah hna usulaw ti kha sawm kan duh hna i a tlangpi tar kha dinfelnak ti te kha a si. Biahmaiṭhi van chim ka duhmi cu minung hi kanmah tein kan ding kho lo. Kan fel kho lo. Pathian nih a kan bawmh i Jesuh Khrih kan zumhnak ruangah Khrih ṭhawnnak thawngin Khrih dinfelnak thawngin kan ding kho, kan fel kho. Culo ahcun minung nih hin din khawh ngaingai, fel khawh ngaingai hi a si bak lo ti hi kei cu ka ruah. Zeicahtiah vawleicung i ram hruaitu mizaza nih hin lih an chim i lih hi a thongthong bak in an chim pakhat pahnih lawng si lo. Cucaah cun cucu si ko. Doctor zong nih a chimmi tampi an um ṭhiamṭhiam i politician zong nih an chim i theologian Bible kong a chimmi kanmah bantuk pastor le evangelist le theologian zong nih hin Bible chung hrimhrim zong ah hin mah duhnak kuah in a chimmi hi tam tuk kan um ṭhiamṭhiam. Cucaah cun ka ruat lengmang i minung caah hin din timi cu a rak si kho lo. Biatak chim ti zong hi a rak si kho lo. Kei cu lihchim ka duh bak lo timi tu hna khi voi tam deuh cu lihchim hmangmi kan si. Cucu keimah keimah sining zong si ko. Kan si viar pah men ko lai ti zong khi ka ruah. Minung caah din rak har tuk, fel rak har tuk. Job hi Bible nih ti tikah hin a ding bak, a fel bak, soisel awk a um bak lomi pa ti. Miding, mifel, soisel awk um lomi. Hnawmtam kop bak lo a si a ti le cu pa tu nih cun amah le mah ai hmuh ning le minung a kan hmuh ning cu Job 25 nak panga nak a van chim i minung cu chim awk kan um lo. Thlapa hmanh hi Pathian hmai ah hin a thiang lo, a tling lo tiah Baibal ah cun a leh le thlapa hmanh hi Pathian hmai cun a var kho lo ti tu khi Mirang Baibal ah cun um a var kho lo a thiang kho lo a si taktak cu Job nih cun thlapa hi va lam lo asinain thlapa cung kaimi nih 1969 ah Neil Armstrong te nih hika an hong kai tikah khin thlapa cu hnawmtam kup lo bak a thiangmi kan ruah nain an va kal tikah cun thlapa vawlei cu vawlei cung kan lamhmi vawlei bantukin rak hnawm ve taktak ko. Hiti ruah cun thiang tukmi dawh kan ruah cu mu an rak hnawm ve taktak ko. Job nih hin a mit cun a muh nain a phan lo. Zeitluk dah a thian le thian lo thei lo. Cucu si arfi man khi an tling lo tiah a ti. Cucaah cun Pathian nih thiang taktak le ceu taktak le sermi thlapa le arfi hmanh khi a hmai in thian lo ahcun minung cu Job nih van chim tikah rungrul le cengcel bantuk menmen kan si ti le cu bak cu kan rak si ko kan dinnak kan felnak kan timi khi asinain cu bantuk dinfelnak a nei lomi kan nunnak ah Jesuh Khrih khi kan i lak tikah cun Amah dinfelnak thawng Pathian hmaiah miding a kan cohlan i mifel a kan cohlan i khamhnak kha a kan kamh i cu lawnglawng cu kan ruahchannak khi a rak si i Jesuh thawng lawnglawng hin kan ding kho, kan fel kho timi khi biahmaiṭhi ah van chim ta ka duhmi a si. Hika Khrihfabu rak dirka te ah kan tlangpi tar cu Job, oh, sorry, Phungthluk bia hleilinak caang 30 le caang linak rak si i dinnak cu miphun a lianhngantertu a si. Miphun a lianhngantertu cu dinnak a si tiin Mirang cheu ah tintin ai ṭialmi si le ai khatmi an si. Cucaah cun nihin ni ah hin Miphun a lianhngantertu kan timi khi a minung an tam ruangah si lo, an ram ah leilung a ṭhat ruangah si lo, thil chuak a ṭhat ruangah si loin a minung hna an dinnak ruang tu ah khin a si ti kha fiang tein hmuh khawhmi a si. Nihin ni ah Lairam ah hin Kawlram ah hin dinnak felnak um maw ti khi ruah taktak a hau. US zong ah hin teh ka dinnak felnak um maw timi hi ruah taktak a hau. Ka zoh lengmang ka zoh lengmang i US ah hin hacker an ti le mi tang ka fir hmangmi nih khin 2019 ah 9 billion an fir ti si ko. Bank tangka online an fir ti si. Tax return an van tuah tikah hmaan lo a rak tuahmi hi USA an tor i taza cuai i dantatmi hi a tor in an rak tor hoi. Dawr phihpiakmi a tor an rak tor hoi. US zong ah hin Pathian nih a timi dinnak hi cu a um tuk hi ka zum lo. Sinain minung nih a timi dinnak tu cu um. Dantat kan ṭih, thongthlak kan ṭih, tazacuai kan ṭih caah hin kan ding hramhram tu khi si. Ai dang tuk minung Pathian hmai dinnak le minung hmai dinnak cu ai dang ngaingai mi khi si. I cucaah cun Lairam zong ah hin van zoh usih law nihin ni ah hin nizan te ah news a rak chuakmi ah cun zeidah si kan ti si ahcun inn zuartu pawl bawi pahlei khat nih mekaram kha a ṭuh in an zuar caah an tlaih hna timi ta Kawlram tadinca ah a chuak. Tlaih khawhmi an si, tlaih khawh lomi zeizat dah an si hnga ti khi a ka ruahter. Ziknawh ei hi Baibal nih a duh lo taktak i ziknawh Kawlram i ei bikmi ram pahra chungah Kawlram hi kan i tel. Cu chung zongah cun Laimi zong kan i tel i Bohdah Bata zong an i tel, Hindu zong an i tel i Khrihfa zong kan i tel i Muslim zong an i tel ṭhiamṭhiam i a zum lomi zong kha kan i tel ṭhiamṭhiam. Uheng nih thlacam voikhat ca i ka, ka lung ah thil a chuak ngai mi zei thla si ti ahcun vailam tlang lam an tuah i kan vailam tlang lam cu budget cu a tla ko nain an tuahmi lam cu ṭakha tung lam a si tiah thla a cah, thlacam a cah. Aw, budget cu a za an tla ko. Cawhnak zong a za an tla, lungdennak ca zong a tla, lungde, lungphah ding ca zong a za an tla. Asinain a katṭaya hang ca zong a za an tla. Fimnak thiamnak zong a za in a um. Sehhriamnam zong a za in um nain zei ruangah dah ṭakha tung lam in vailam tlang lam an phah? Zei ruangah dah Kankawn Hakha kal lam ṭakha tung lam phun an phah? Zei ruangah dah Thlantlang lam Hakha lam ṭakha tung lam an phah ka ti hi van ruah ahcun cozah bawi pawl le Mirum pawl le contractor karlak ah an ei viar ti cu za za na fiang ko. Cu bantuk ram ah cun zeitindah America lam bantuk kan siam khawh lai? Zeitindah cu miphun cu kan lianh khawh lai? Zeitindah cu miphun cu kan ngan khawh lai ti hi ruah ding hi tam taktak a um. Ka ruat i ka lungre theih bakmi cu nangmah chan le keimah chan ahcun Kawlram ah Laitlang tangka kan kuat khawh rih i kan ram ah dinnak zeimawzat um ko lai kan khim deuh caah. Sinain nangmah le keimah kan hong upa lai hi nu kum 20 kum 30 kan hong ṭhan tikah cun kan fale nih Laitlang tangka an kua ti lai lo. An kuat hmanh a tlawm taktak cang lai. Cucaah cu tu lio caan ah Lairam tangka nan kuatmi kan kuatmi tein kan Lairam ai ser lo ahcun Cun Pu Henry Van Ṭhio hna nih a kan bawmh i development tangka um lio caan kan ram ai ser lo ahcun investment kan neih lo si ahcun zeidah a ra lai? Thathutnak ra lai. Firnak ra lai, ziknawhnak a zual lai, a lian lawlaw an lian tuk lai, a hmemi cu zeihmanh kan ṭhang kho ti lai lo. Kan ṭhan khawh lo tikah firtleinak karh lai i Lairam khi celh awk ṭha ti lai lo ti hi mitthlam ah suai ngam a si. Ka khuaruahhar bakmi thil hi Laitlang ah tam tuk a um i cu lakah cun ka khuaruahhar bikmi cu tolreba an cin i a zami an fir timi cu ngaihthiam khawh ngai si. Sinain an cin i vawlei an phum i a keuh hlan ah an hlaipiak hna le an fir ti si. Ngaihchia taktak, ningzak taktak kan Laimi nunnak a si i Cucaah cun cu bantuk miphun le ram cu zeitindah kan ṭhan khawh lai ti khi ka ruat. Cucaah cun ṭhanchonak kan timi taktak hi vawlei tang thilri, vawlei cung thilri ruangah si loin fimnak ruang lawng zong si loin cozah bawmhnak ruang zong si loin development tangka ruangah si loin dinfelnak hi a muru cu rak si ko ti hi fiang tein hmuh khawhmi a si. Pumpak ṭhanchonak zong ah si i chungkhar ṭhanchonak zong ah si i Khrihfabu ṭhanchonak zong ah si miphun le ram ṭhanchonak zong ah hin dinfelnak hi a rak si ko ti hi biahmaiṭhi chim ka duh. A pakhatnak mah tu thawngṭha kan zoh ta lai. Naite CBC USA email ah group email ah mi pakhat nih ca a ṭial i thawngṭha chimtu nih hin tlangcung cawnpiaknak hna hi cu kan chimpiak ti hlah u law ṭha tiah a ti. Cun Salm 23 hna hi kan chimpiak ti hlah u law ṭha tiah a ti. A fawi tuk in a ruah rua. Ngaingai ti ahcun Salm 23 hna hi kan lung a piap pem ahcun mikhi khi nih khin Pathian dawtnak tling khitkhet tein a kan hngalhter khawh. Cun tlangcung cawnpiaknak hi na fian i ka fian ahcun kan nunnak lamthluan na nunnak lamthluan ah hin thil ṭha hi tam tuk hi a chuahpi. Asinain a har tukmi nunnak a si tlangcung cawnpiaknak hi. Voi zeizat hmanh chim u sih law kan fiang ko lai nain a har tukmi cu nunpi a har taktakmi a si. Nunpi har taktak. Cucaah cun Jesuh Khrih nih lungput hi biapi tuk ah a chiah peng. Mah tu thawngṭha chungte kan van zoh ta lai. Panganak le panganak paruknak te ah khin Dinfelnak kha rawlṭam in a ṭam i tihal in a halmi cu mithluachuak an si a ti ko. Cucu an khim lai a ti. Asiahcun tuchun ni ah Khrihfa Laitlang kan Khrihfa zong siseh, USA Khrihfa kan nunning zong siseh, Mirang pek miphun dang pek aho pek kan si ahhin dinfelnak hi rawlṭam kan ṭam maw? Tihal in kan hal maw ti te hi ruah ding ah ka duhmi a si. Mirang Bible tam nawn ka ep chun tikah dinfelnak tiah a hmanmi ca te hi van zoh tikah hin an lehning cio ai lo lo. King James hi tam bik an charmi si i righteousness timi hi Bible ah hin voi 300 le voi kua kan hmuh. Cucu Bible ah hin a biapi tuk ah Pathian nih hin a kan chiahpiakmi a si caah hin cucu Jesuh Khrih nih hin tlangcung cawnpiaknak hi minung thinlung thlen hmasat a herh ti caah hin dinfelnak hi rawlṭam kan ṭam maw rawlṭam nan ṭam maw ti hi Jesuh Khrih nih hin a kan fialmi a si. Hi dinfelnak nih hin na zeizong vialte kan zeizong vialte khi a tuam dih i pumpak pakhat in miphun a lianhngannak ding tiang khi a kep dih. Cucaah cun phungthluk bia nih hin a van chim tikah hin miphun a lianhngantertu cu dinnak, dinnak cu miphun a lianhngantertu cu a si ti tik hin a khen bak. Cohsing a si ti bak lo. Electric a si ti bak lo. Education a si ti bak lo. Tlorthing a si ti bak lo. Mainsu lung si ti bak lo, Phakan lung si ti bak lo. Kawlram ah hi vawlei cungah hin Chosing a chuahnak bik ram Kawlram a si. Diamond a chuahnak bik ram ah Kawlram hi Mainsu uh, Muko i diamond pawl ai telmi ram ai tel. Zina a chuak bikmi ram chungah hin a rak i tel nain cu cu ai tel ti lo. Cu bantuk cu rak si. Cohmi tuai te hna zong a chuak. Tlor thing le bang ahcun Kawlram nak ṭha um lo. Kawlram cu hlan ah hin zei kan ti lai Asian i sapaji Asian ram i rawlbuk ti bak ah min sakmi rak si ko nain Airavadi Chindwin tiva ṭha ṭha kan nei. Vawlei tang thil rumnak khatnak in vawlei cung sifak ram bik an char tikah hin ram hranak ah kan i tel zungzal. Ram kulnak tang deuh atu cu kan um. Tlawmte kan hong kai le mu. I cu bantuk cu a rak si i cucaah cun zeidah a kan dawntu a kan khamtu tin dinfelnak bak si ko. Dinfelnak. Siang kan kainak zong dinfelnak um lo cun PhD phak hi fawi lo. Sipuai kan tuahnak ah sehzung rian kan ṭuannak ah promotion hmuhnak ah dinfelnak hi amru bak si ti hi Jesuh Khrih nih a fian tuk caah hin a har tuk zong ti theih caah hin dinnak felnak hi rawlṭam ti hal in hal i khimter hi a kan duh caah hi bia in a thok ti hi pakhatnak te van chim ka duhmi a si. Pahnihnak ah panganak pahranak te khi van zoh usih law Jesuh Khrih nih hin zeidang zeidang ruang i DUI hna hmuh ruang, sualnak palhnak ruang, upadi hna buar ruang, thil ṭhalo tuah ruang i hremnak tuar hi thluachuah ah voikhat hmanh chia bal lo. Sihmanhsehlaw na din ruang i hremnak na tuarmi cu thluachuahnak si ti bak ko. Cucaah cun Jesuh zultu pawl vialte hi an thihnak an sual ruangah si loin an hrokhrol ruangah si loin upadi an buar ruangah si loin Jesuh Khrih ruangah biatak an ṭanh i thil lak bak in an ṭanh le cu hna cu Jesuh Khrih nih mi thluachuak persecuted kan nan ka zumh ruangah dinnak felnak nan tuah ruangah hremnak ingmi cu mi thluachuak nan si timi kha a van chimnak a si. Cucu pahnihnak ah van langhter ka duhmi a si. Pathumnak ah righteousness kan timi dinnak cu zeidah a si timi te ruat hna usih. Nangmah nai fian ning te khan van ruat ve, keimah kai fian ning tein van ruat ve ko ning. Zei khi dah dinnak a si timi te kha crusade si lo caah bia van hal awk ṭha lo le si. Hal kan duh ngai hna, nain kan hal kho lai lo. Nangmah te khan dinnak timi hi van ruat usih, dinfelnak timi te hi Bible nih a leh tikah felnak, dinnak, thianhlimnak tiin a kemh tawn. Hiti bantukin thlen khawhmi biafang tete in a hman i righteousness kan timi cu a fawinak cun dinfelnak kan ti zei khi dah a si hnga timi te khi van ruat ṭi hna usih. Dinfelnak kan timi hi minung leikap mit in tahnak pakhat a um. Pathian leikap mit in tahnak pakhat a um. Minung leikap in kan tahnak cu thil ding tein tuah, thil hmaan tein tuah, a si lo ning in thil tuah lo, kan co lo dingmi co lo, kan co dingmi co, biatak chim, biatak a hmaanmi ṭanh kha minung leikap hoih cun dinfelnak timi cu si ko. Dinfelnak hi rak har khawh ning khuaruahhar a si. Cauk pakhat blog ah khin ka ṭial i macu cauk ahcun Reader Digest timi ah ka rel. Cu Reader Digest i ca an ṭialmi nih cun a ka lauter. Zei ruang dah ka lauter ti ahcun vawlei cungah sianginn ṭha bikbik kan timi Yale University, Princeton University, Harvard University te pawl i siangngakchia cheukhat kong a ṭial. Mirum milian fa, bawi fa. An dawng te an si ka tinak si lo, mi zei maw zat mok kha si. Cu pa nih a ṭialmi ca cun zeitindah a ṭial kan ti si ahcun company pakhat an nei i cu company pakhat a neimi nih cun caṭial piak, carel piak i caṭial piak a si. I vawlei cungah a man fak bikmi, sianginn ṭha bikmi, number one, two, three a um lengmangmi cu cu university pathum cu an si. Cu mirum milian fa degree PhD hmuhnak dingah sianginn an dih i law school in an chuah i degree ṭha an hmuhnak dingah TC si kan ṭial piak tawn hna a ti. TC ṭial loin degree sang hmuh khawh a si lo. Kan ṭial piak hna le cu ahcun kan company um i caṭial thiamthiam kha ca kan ṭial i cucu bantuk ka TC topic ka tlangpi tar si cu rak ka ṭial piak tla kan ṭial kan ṭial i kan hei kuat hna i ma cucun degree in nga a ti. Ruat ko hmanh u. Vawleicung sianginn ṭha bik pathum i manfak bik i a kaimi siangngakchia a zeimaw cheu nih midang nih tuahpiak chommi ṭialpiak chom in a chuakmi pa nih ram miphun a hruai tikah cun a ding kho hrimhrim lo. Zeiruang ai thoknak hme cu ngah lo cu, ai thoknak hme cu si kho lo cu. Cu bantuk cu US ah rak um tikah khin kan Kawlram cu chim hau lo. Ka van langhter duhmi cu US kong si loin kan Kawlram cu chim hau lo. US hmanh ah din a har tuk, a har tuk ti kha ka van langhter duhmi a si. Cucaah cun dinnak Bible vawlei lei kap hoih in kan zoh si ahcun minung hi din awk rak har tuk. I Bible lei kap hoih in kan van zoh tikah Pathian mit hmuh ahcun dinnak kan ti duhmi cu zeidah si? Pathian duhnak tuah khi si ko ti kha Bible nih a kan hmuhsak. Cucaah kan Lai Bible nih khin dinnak tiin let loin Pathian duhnak a tuahmi cu tiin van lehmi khi a si ti kha pathumnak van fianter ka duh. Palinak a si ahcun mah tu thawngṭha panganak le paruknak le panganak pahranak zawn te khi kan van komh ta hna lai. Pathian duhnak tuah timi cu zeidah a si? Pathian hmai ah dinnak tuah kan timi zeidah a si timi te kha van zoh ta u law kan Bible te kha van char ta u. Kan Bible te ah khan panganak pasarihnak te kan van rel ta lai. Pasarihnak te ahcun midang cungah zaangfahnak a ngeimi zaangfahnak. Jesuh Khrih biachim tikah hin a hram lei le a lu lei hi ai tlai kho ding in a chim. Cu karlak ah a biapi taktakmi biafang hi a tenh tawn hna. Cucaah cun biafang pathum van tenhmi zeidah si kan ti si ahcun Jesuh Khrih nih dinfelnak a timi biafang hi Bible caang te a hong langhnak cu pakhatnak cu zeidah si caang sarinak zawn te si midang cungah zaangfahnak a ngeimi cu a ti. Midang cungah zaangfahnak ngeih hi dinfelnak ah rak biapimi a si. Pahnihnak ah lungthin a thiangmi cu pure in heart mi lungthin thiangmi cu a ti. Din kan lungthin a thiang maw? Midang cungah zaangfahnak kan ngei maw? Cun a van pe rihmi cu peacemaking daihnak tuah a duhmi cu a ti. Na nunnak ah kan nunnak ah daihnak tuah a duhmi kan si maw ti khi ruah a haumi si. Cun Jesuh Khrih nih a van chim tikah hin hi thil pathum a tuahmi hna hi righteousness dinnak a tuahmi si ti kha a van komh duhmi khi a si. Hi thil pathum kan nunnak a biapi tuk. Makhalan deuh ah toidornak nun te hna mu mi chambau ka si ti ai hngalmi cu mi lunglawm nan si ti bantuk te hna kha van tel i cu lakah cun midang cungah zaangfahnak midang cungah daihnak tuah mi kar le mi kar ah daihnak tuah lungthin thian te hna hi dinnak tiah Jesuh Khrih nih a rak ti duhmi a si. Cu he pehtlai cu kan van zoh ta hna la. Jesuh Khrih nih a van rel i a van pehmi cu thla si kan ti si ahcun mah tu thawngṭha panganak caang kulnak ah kan van lan ta hna la. Nawlbia lei kap in Farasi min dinnak an ruahmi um. Nawlbia 613 zulh khawh lawngah din hi Farasi le phungbia cawnpiaktu hna nih an rak ruah. A si ahcun cucu kan tlinh kho maw tlinh khawh si bak lo. Bible ah nawlbia pahra hi a hrampi a si. Cu nawlbia pahra a hrampi cu Pathian nih Moses sinah direct bak in a pekmi si. Sinain a dang nawlbia pahra lengah si loin 603 hi Moses nih duhsah tete in duhsah tete in Pathian nih a ti Pathian nih a ti tiin a chap lengmangmi an si i a hrampi cu nawlbia pahra khi si ti kha van langhter ka duh. Cu vialte cu tling khitkhet tein Farasi nih kan zulh tiah an ruah. Kan tlinh tiah an ruah nain Jesuh Khrih cun cu vancung kainak a za rih lo ti. Cucaah cun Farasi mi hna nakin dinfelnak hi nan dinfelnak nih hin Farasi hna dinfelnak hi a lonh deuh lo ahcun vancung pennak nan hmu lai lo a ti. A har tuk ning hi khuaruahhar a si. Cucaah cun dinfelnak bang vancung pennak ka hmuh lai timi tu cu tuchun ah ka chim duhmi si loin Khrihfa zumtu simi nih cun Jesuh Khrih thawng dinfelnak tuah ding tu khi ka chim duhmi cu a si. Dinfelnak ruang vancung kai ding ti ahcun kan tang viar ko la. 613 zulh ding cu a fawi lo. Cu lakah cun thil chia hi cu na hrial khawh men lai ka hrial khawh men lai. Nain thil ṭha tuah ding 300 reng lo tuah ding hi cu na ti kho bak lai lo. Ka ti kho bak lai lo. Jeim chung kan zoh tikah a ṭha ti na hngal ko nain na tuah lo cun sual si ti le sual cu thihnak a si ti le Cathiang nih a dih ko. Cucaah cun thil ṭha tuah ding kha tam tuk kan fial le a fawimi si lo. Cucaah dinnak in kan tuah lai ti kha khamhnak kan kawl lai ti kha chim duhmi si loin Jesuh Khrih a zumi a pommi hna nih cun dinnak kha na sining ka sining a si caah na nunpi awk ka nunpi awk a si timi tu khi ka chim duhmi si. Kan nunpi khawh lai ti zong ka chim fawn lo kan i zuam awk a si ti tu khi ka chim duhmi deuh cu a si. Paul nih kei cu ka tling tinak si lo, kaa zuam, kaa zuam, tlik tikah laksawng hmuh ding kaa zuam ti peng ko. Ka tling ti bak lo. Paul man nih tlin lomi cu nang le kei zong kan tling kho lai. Ina i zuam ding khi chim ka duhmi a si. Panganak te van ruat ta usih law, dinnak hi Pathian hmuhtonnak ah a rak herh ve. Hebrew kan zoh tikah Hebrew 12 14nak kan zoh tikah midang he remnak tuah i zuam u ti. Without holiness no one will see God. Din thianhlimnak lo cun ahohmanh nih Pathian an tong lai lo, an hmu kho lai lo ti. Pathian hmuh timi le hell tlak hi le vancung kai timi hi ai lo deuh lo. Kannih cu Pathian hmuh lo timi phundang pi kan ruah i sia cawn in a kan cawnpiaknak a fiang ngai in ka ruah ka ruat ṭheo tawn. Ka ruat ṭheo tawn i a hmaan le hmaan lo cu ka thei lo nain sia cawn nain cawnpiaknak ka ruat ṭheo tawn i keimah caah fim kai lak ngaimi le thlarau len ṭhawnnak kai lak ngaimi pakhat a um. Cucu zeidah si ka ti si ahcun hi vawlei cungah Khrihfa zumtu nan si Jesuh nan zumh paoh ahcun hell nan tla lai lo. Asinain vanram cu nan kai ko lai. Asinain Jerusalem ceunak pi kha nannih cu nan hmu lai lo. Jerusalem ceunak ai hngatmi cu pakhat ah vawlei pakhat ah nannih cu nan tang lai, mui ah cun nan um lai, hell cun nan luat lai. Asinain mut ma cu a muihnak cu ah cun nan tang lai i Jerusalem ceunak hi tipi i ai helmi kha a lang in nannih cu nan hel hnawh lai ti. Hebrew nih a ṭial tikah hin zeiti san si cu kei cu ka thei lo mu. Asinain thil si kho simi cu vancung kai tik zongah hin Pathian hmai a hmumi le hmu lomi hi um khawh ngai kan si. Hihi hell kong le vancung kainak si lo Pathian hmai hmuhnak kong a si. Bible tuanbia chim ahcun sau tuk lai ca ka chim lai lo. Joseph tuanbia khi van zoh u law Genesis pazat dah um kan ti si ahcun 42, 43, 44 ah a um. A unau le pawl nih an zuar Egypt ah kal. Harnak tampi tong thong a tla. Mangṭam a tlung ah a unau le pawl cu Egypt ah an kal tikah an thawngpang van hal hna in nan pa nung rih maw? Chungkhar unau chuak pazat nan si a van hal hna i kan pa a nung rih, a dam rih, a tar cang. Unau chuak cu kan si, pakhat cu sa nih a ngakchiat lio in a seh i thi. A hniang pa te pakhat cu ka pa sin um rih in ti. A si ahcun a tlaih hna, mi pakhat a tanter. Hi nan naupa te ka sin nan rat lo cun ka hmai nan ka hmu kho lai lo ti ko. Egypt ram ah pur nan hong phiar kho lo ti lo. Egypt ram ah khin eidin nan hong caw kho lo ti lo. Nain nan ka tong kho ti lai lo ti. Cu bantuk cun Pathian sinah hin Pathian nih dinfelnak a timi pungsan khi a ngei lomi kan si ahcun vanram cu kan kai ko lai nain Pathian hmai hi hmuh lo khawh ngai si ti khi Bible hin ruah awk a um. Ruah awk a um. Cucaah cun lung a thiangmi cu lunglawmmi nan va si dah Pathian kha nan hmuh lai ti ko. Lung a thiang lomi cu vanram cu kan kai ko lai Pathian hmuh khawh si lai lo. Cucu umtuning si. Cucaah cun dinfelnak kan timi hi Pathian hmaitonnak hrimhrim ah hell in kan luatnak lawng si loin Pathian hmai hmuhnak ah hin aa telmi thil pakhat si ti kha panganak hin van fianter ka duh. Paruknak ah Khrihfa nun cu midang caah kha bantuk si caah example kan si awk a si. Buddhist caah, Muslim caah, Hindu caah example kan si awk a si. Timothy kuat khat pali hleikhatnak hleihnihnak kan zoh tikah zumtu hna caah bak ah example na si lai ti ko. A zum lomi hna caah example na si lai ti bak lo. A zummi hna caah example na si lai. Na biachim ah zohchunh awk tlak na si lai. Na holh rel ah zohchunh awk tlak na si lai. Na ziaza zohchunh awk tlak na si lai. Dawtnak na ngeihnak zohchunh awk tlak na si lai. Zumhnak na ngeihnak zohchunh awk tlak na si lai. Thiannak na ngeihnak ah zohchunh awk tlak na si lai. Purity ti kha a kan cahmi a si. Cu purity le holiness le righteousness le dinfelnak pawl hi Bible ah hitin ai thleng in a hman pengmi hna an si i an sining ai lo i aa khat ti zong kha van langhter ka duhmi a si. Cucu nun ding hi Jesuh Khrih a zummi paoh hi cucu a kan fial. Cucaah cu a donghnak te van chim ka duhmi cu pasarihnak ah midang caah zumhtlak sinak nun hi tuchun ah nang le kei kan rian a si. I Laitlang ah teh Laimi zumh awk kan tlak maw? Kan sining ah hin kan nu le kan pa hi zumh awk an rak tlak. Innkhar hmanh rak khar bal lo ti si ko. Innkhar hmanh rak khar bal lo, thingkuang tawhhren rak nei lo, kan ngakchiat lio tiang si ko cu. Asinain nin ni ah kan biskut a him ti lo, ngakan nga a him ti lo. Tawlrel ba kan phummi hna an fir cang. Khuaruahhar a si. Ah, ka phungchim sau tuk lai ka ti caah ka van i laklawh ngai ko. Malaysia kong nain ka chim le ka khuaruahharmi tam tuk. Tam bak ko. Sinain kan mawh lo. USA rat kan duh caah keimah tel chih in kan ratnak ding lam a um lo caah hin miphun dang cio zong anmah thiamnak an ra, kanmah thiamnak cio kan ra i zeiti in dah kan rat timi cu kan tuanbia kanmah tein kan i thei ko hna. Kan ram ah hin lihchim lawng rak ṭhat lonak um. Sangpui nih a ka chimhmi ka lung ah a chuak ngaimi ka philh khawh lomi cu zeitluk in dah cozah nih lihchim ding rak kan fial, a rak kan siampiak timi ka thinlung ah a um. Sangpui nih a kan chimhmi cu kanmah chan lio ahcun Kawlram ah ramdang chuah kan duh tikah cozah nih a thimmi hna le tinbawta lawng bak hi ramdang ah chuah khawh si. Mirum mifa taktak scholarship a hmumi lawng chuah khawh si. Kanmah lio ramdang chuah khawh si lo. Cu ahcun Sangpui nih chimmi cu ramdang i kal kan duh tikah passport tuahnak hi a lam um lo. Passport tuahnak a lam pakhat te cozah nih a kan zuahpiakmi cu kal kan duhnak ram ah khan hi company nih hin thlakhat ah lahkhah cu zan kan pek lai tiah rian in ka khanh timi ca ṭial a si. Ma cu ca ṭial lo cun khawsa um lo cun passport ai tuah kho lo. Le ma cu khawsa kan van ṭialter lai kan tin cu zat in ka lahkhah si kan ti tikah cu ka lahkhah zat i cheuhra cheukhat kha Kawlram ah kuat ding kha bia i kam si colh hoi. Culo cun USA maw ka dang ah kan passport nung kho hoi ti lo. A har tuk ning khuaruahhar si. Sangpui nih chimmi cu pakhat pa cu ca ṭialter i calling letter cu company nih kuat um nemmam lo cu mu. Ca ṭialter ti le ca an ṭialnak zong cu passport zung cu ka zawn ah si i caṭialnak zung cu ka zawn ah si hoi. Ma cu zung nih cun ca an ṭial piak i passport zung ah va kal i passport cu sok si. Pakhat pa cu ca a ṭialter i thaizing kip tu deuh va ngan i va pek ding kha si. Ca cu an van ṭial America si ah tahchunhnak America si cu America nih ca an van ṭial. A cabawm zong American ta, tazeih zong American ta, a chung ca zong kha American cahang. A zei paoh kha si dih. A tuahtu cu ka zawn an si. Makha ca te ka zawn kal i cozah nih va kalpi cozah zung an check an check i a cabawm hman maw an van zoh a tazeih khawng hman maw an ti tazeih khawng hman cabawm hman a chung ca an van zoh i a chung ca hman tin an van kaiter an ṭinter mi si. I pakhat pa cu va kal i a hei ṭial khawh cangka khan ni hnih ni thum zong ngang loin a va kal colh le pakhat pa nih van zoh le American nih maw ca in kuat ti le aw ti le ziah a cahang hmanh rori ṭung lo zeitindah phak manh tiah ti ti ruat ko ma kha kan si US phaknak ding ah hin cu ti lo cu ni lan um lo sia cun pastor pa nang te cutin na tuah ve maw kan tuah ve ko cu lo cu ni lan um lo cu te fama cu cu tuahtu cu Kawlram cozah ca cun biatak si cu biatak hi phun tampi um cu Kha bantuk in USA rat duhnak ding caah rat khawhnak ding caah thil kha phun tampi cu na tuah men ko la kan tuah men ko lai. Sihmanhsehlaw ka ram i kan phak cang hnu ahcun cucu a lu van phih ka duhmi si. Food stamp kan sok tikah kan hmaan maw? Medicaid kan sok tikah kan hmaan maw? Tax return kan tuah tikah kan hmaan maw? Rian kan ṭuannak ah kan hmaan maw? Example kan si kho maw ti khi zumtu nih hin i check usih law ṭha tiah ka ruah. Pu Za Bik kan khua ah a ra i tax return a kan tuahpiak. A chimmi cu khual tam ngaite ka tlawng i Columbus nih tax return nan tuah ning hi a hmaan bik tiah ka ruah a ti. Lili rak ra i a kan cawnpiakmi cu uvung tax return ka tuahpiak hna i nan khuami hi tax return an tuah ning a hmaan ngai tiah ka ruah a ti ka rak i lawm ngai. Naite ah minung pahnih thum nan ka chimmi cu Columbus hi kan tax return tuah ning a hmaan lo tiah an ka chimh ve hoi. Ka hngal lo ke cu nan tuah ning kha nan mah. cio tein nan hngalh ko la. Tax return tuahnak kong tein a lu phih ka duh. Zei ruangah nihin ni ah Kawl zuat cozah nih a kan Kawl cozah nih a kan hrem i zuat kan phan. A kan dawt, a kan velngeih, a kan zaangfah i kan phakka tein food stamp, Medicaid tangka a kan bawmh. Naite ah COVID-19 hong um zeitluk in dah bawmhnak nan hmuh, zeitluk in dah bawmhnak kan hmuh. Ai tlak lo pipi zong bawmh a kan bawmh ko. Kan hawipa pakhat le bang cu zeihmanh status nei lomi hi tam tuk a hmuh ve. America cozah kan cungah ṭhat ning, vel a kan ngeih ning, unemployment an kan ti. Lawmhnak hi chim cawk lo kan nei. Lawmhnak a si ahcun kha unemployment tangka vialte, food stamp tangka vialte, Medicaid vialte, cozah bawmhnak vialte, tangka vialte, cun emergency room kan kal insurance nei lomi a kan liampiakmi vialte, nau kan neihnak vialte, mu Naite ah food stamp khat kan sok bak lomi tiang van kan kuat cu mu. Income ṭhami cu an kuan hna lai lo ma kha. Zei ruang ti ahcun a sifak deuhmi income a tlawm deuhmi lawng kuat si le na hmuh lo tik na ngaihchia hlah. A hmumi tu kha ngaihchiat ding kan si. A hmumi kha ngaihchiat ding, a hmu lomi ngaihchiat ding si lo. A chawnh zong chawn duh na la u. Na hmuh lomi kha lawm u, na income nih a qualify lo caah si ko. A qualify mi tu hi ngaihchiat ding kan si. Kannih zong kan qualify ve cu. Pasarih bak kan qualify la tlawm te lo. Ka ning lei zong zaka ka man lai ah ka sum i ṭi pah ko. Cu tluk tiang cun kai lawm. Kan pu Trump cung zong kai lawm, cozah cung zong kai lawm. Food stamp mu kan sok lomi tiang ah kan pek. Cucu ka chim duhmi si. Hmuh awk kan i tlakmi cu nai hmuh nai tlak an tlak kan pek hoi ko. Kai tlak lomi cu kan pek lo khi si ko. Ka chim duhmi cu Rom 13nak ah hin Cozah le zumtu pehtlaihnak kong hi Paul nih a kan cawnpiak. Cozah cu Pathian nih a thlahmi hna, a thimmi hna, nawl neihtermi hna anmah le caan hoih tein a si. Cucaah cun Pathian sal an si. Hi hna hi an nawl zu hna u, an nawl ngai hna u. Anmah tuah ning tein thil hi tuah u. Nan ngaih hna lo, an nawl nan zul lo i upadi nan buar ahcun aw, hi hna nih hin Pathian nih hi hna hi nanmah dantattu le chimhringtu a hman hna le Hi hna nan upat hna awk, nan ṭihzah hna awk, an nawl nan zulh hna awk a si. Pathian nih dan a ka tat sual lai ti ruangah an nawl nan zulh hna awk a si lo i nanmah chiathla thleidannak ruang te tu ah khan an nawl nan zulh hna awk a si. Zumtu kan timi cu chiathla thleidannak a um. Nawlbia hi zaruk le 13nak leng dawh si cu fawi nakin chiathla thleidannak kan timi cu upadi tang zong si lo cozah chuahmi zong si lo zeihmanh zong si lai lo nain aw hi thil ka tuahmi cu Pathian an hna tla lai lo ti na lung chung i a chuakmi khi chiathla thleidannak a si. Hohmanh nih an thei lo. Ngaingai cu minung hmai cu hopaoh kan fel dih ko, kan, kan, kan ding dih ko. Nain dinnak taktak cu Pathian hmai ding khi si le hi ka tuahmi cu ṭha lai lo, hi ka timi cu ṭha lai lo ti Pathian ṭihzahnak kan nei i Pathian kan hmaizah i Pathian duhnak kawl kan i zuammi khi dawh dinnak ti si ko cu. Cucaah cun Paul nih van peh tikah ngunkhuai kong van peh i cu ngunkhuai ah cun nanmah pum ngunkhuai siseh, nan chawva nan ngeihchiah ngunkhuai siseh, nan pek awk simi paoh kha tling tein nan pek awk si ti. Rom chan lio cu ai dang le tax return kha an pek le kir ti lo. Kannih cu kan pek le kir ṭhan rih cu. A hlei in na pek deuh hi. Si ahcun nang hi na pekmi tlawm deuh van cawi ti si ko cu. Cucaah cun kanmah chiat thleidannak khan a cawi dingmi kan si kan income ṭhat cun kan cawi bak ding si ko. Cun a hmu dingmi kan si kan hmuh bak ding lungawi te kan hmuh dingmi kha si. Cucaah cun ka te khi donghnak chim ka duh. Zeicahtiah tukum cu dih cang, tax return kong zong chim caan ka nei ti lo. Kum chiar te tax tuah lai in ka chim peng, a dih cang hnu tuah ka chim la. Khika khin tax return tuah ning a um. US ah hin tax return kan tuah tikah a pakhatnak ah single in file khawh a si. A pahnihnak ah married separate nu le va kan i married ko nain a dangdang tein file khawh a si. Duhning paoh nau kha zat ceu ve i ṭhen i file khawh si. Married joint nuva hmunkhat te file khawh si. Cun head of household timi in file khawh a si. Cu lakah nan i ralrin dingmi kan i ral dingmi cu head of household timi si. Ṭhek tuahtu ka si lo caah ka palh sual zong ka ngaithiam law. Head of household cu zeidah si kan ti si ahcun zuhmi a tam, hmuhmi a tam i a let bak in hmuh khawh a si. Sinain head of household i nan qualify nak dingah thil phun thum a um. Pakhat cu zeidah si tax na file lai na tax return W2 a donghnak te ah khan W2 a donghnak te ah khan A donghnak W2 na hmuh ah khan nuva kha ai ṭhenmi nan si. Khuatli le ti ṭhen sawh si lo legally tein ṭia zung ah ai ṭhenmi lawnglawng nih head of household hi fal khawh a si. Head of household. Cu lawng si rih lo, inn man, ti man, mei man, bill vialte hi za 50 hi keimah nih ka liam bak ti cu a nu nih fal khawh, a pa nih duh paoh fal khawh. Cun a pathumnak ah a um rihmi cu zeidah si? Ngakchia hi keimah nih ka cawm hna ti a si. Nihin ni ah head of household in nan fal sual ahcun i ṭhen u law pa nih fale kha nai benh ahcun tazacuai hmanh hau ti lo automatic in na fale kha nangmah kut ah an lut. Na neihchiah kha zakhat za 50 khan na pa in colh ve. Fale vialte nai benhmi vialte kha nangmah dependent an si. Cucaah cun kan member hna nan i ṭhen lo nain kum dih ah khan head of household in nan fal sual cu nan palh taktak. Nan qualify lo. Kan qualify lo. Nan check return nan lawi hnu va check te u law head of household in a falmi paoh cu kum vui lei nan tuah lo ding si. Ahohmanh nih tuah hlah u, ahohmanh nih kan tuah awk si lo ti kha kei cu chimh kan duh hna. Ka ram i dinfelnak cungah dirhmi ram a si i Kawlram i kan din lo sual zong Laitlang kan din lo sual zongah ka ram kan phak cun kan din a hau. Cozah kan ṭih ruang, dantat kan ṭih ruangah, cawh kan ṭih ruangah, a karh i cawh ṭhan kan ṭih ruang, thongtlak kan ṭih ruangah din cu Pathian nih din a timi si lo. Ṭih ruang i din khi si. Sinain zumtu kan sinak ruang tu ah hin dinnak hi na ṭanh i ka ṭanh awk khi a si i kan tling lai lo nain kan i zuam awk a si. Cu dinnak cu Jesuh Khrih nih tuchun ah a kan fial i cu dinnak cu rawlṭam na ṭam, tihal na hal si ahcun na khim bak lai a ti. Ding tein thil na tuahmi theipar cu ei a nuam, a thaw, ai lawm. I phrunnak pakhat hmanh um lo, ningzah awk pakhat hmanh um lo. Pathian hmai zong dinnak na tuahmi cu a ding ko, minung hmai zong a ding ko, cozah hmai zong a ding ko. Sinain minung hmai ah cozah nih a ṭha lo timi kan tuahmi cu minung hmai zong a ding lo i Pathian hmai zong ah a ding lomi khi a si. Cucaah cun zumtu kan timi hi example bak kan si a hau i cozah nih tuchun nih an bawmhnak hna a kan bawmhnak vialte van tuak tikah hin kan cozah hi zawtnak um lo hmanh ah tluang te kal hmanh ah hin 1 bil, 1 trillion 1.1 trillion billion thongkhat le zakhat hi minus a piah ding si an ti. A kan bawmhnak vialte an van tuak tikah 3 billion minus piah ṭhan. 2020 budget hi 4 billion 4 billion thongli 4 trillion minus an piah lai Kawlram cozah uh, US cozah ti si. Atu i bawmhnak kan tuah ṭhan lai timi an qualify le bang ahcun a si zatzat kha ai chap lai. Hi tining tein kal ahcun kan fale chan ah food stamp a rawk lai. Medicaid a rawk lai. Medicare a rawk lai. Social Security nan i khonmi khi a rawk ṭhan lai. Battery ah an sipuai tlak tuk caah an khua a ṭum a ṭum i Social Security an rak khonmi vialte kum 40 an i khonmi kha bankruptcy cozah nih a fal i an sung dih ko. Na Social Security khi ka sung lai lo ti khawh si lo. 2040 ah hin US cozah i Social Security ṭha tein fik khawh lo ahcun aa rawk lai tiah tangka lei thiammi pawl nih an tuak cang. Cucaah cun hi ram a ṭhatnak dingah ṭuanvo na nei, ka nei ve. Cucaah cun kan Lairam, kan Kawlram kan kaltak cangmi dinfelnak um lo cu kong dang. Ka ram ahcun nang le kei nih dinfelnak kan ṭanh i cucu midang ca tette kan sinak zohchun awk kan sinak si ko lai ti kha tuzun tuchun ah hin i hrawm kan duhmi hna a si. Cucu rawlṭam ti hal hal hna usih law thil ding na tuahnak ah na sunghmi cu poinak um lo, na fahmi cu poinak um lo, hremtuar na inmi cu poinak um lo. Zeicahtiah vancung pennak kha na ta a si. Dinfelnak na ṭanh cun Pathian kha na hmuh lai. Vancung kai lawng si lo, Pathian hmuh hi tuchun ni ah zumtu nih kan i tinh awk a si. Kan chim khawhmi um si le Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Senior nih dinfelnak a van chim ah khan mi pakhat nih a ka chimmi cu Bualpi khua kong se Mizoram Bualpi pawl cu ka thei lo keimah nih cun a caan a rem ahcun fir kha poi an chia lo ti mi varit zong kha lak mi sakhi mi zong lak kha poi an chia lo ti le si hnga dek maw Laimi zong he tampi cu a caan a rem ahcun hmuhnak lam kan nih cu a ngamhmi lawngte kan si ko. Pathian nih a kan ven i kha bantuk tuah lo ding ah khan a kan chiah ca tu khan si ko. Bawipa tu nih kan veng cio si law dinfelnak a ṭanhmi si zuam ko hna sih ti kha ka van in sawm chin ve hna. Senior kan i lawm tuk hringhran. Caan hmangtu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih hi pin lei zongah in hmang chin lengmang ko hna seh. Nau thar neihmi tete kan in lawmhpi hna, nan fale tete zong Bawipa nih ṭhan dawh ṭhan ṭha in ṭhanter ko hna seh. Uh, caan sau taktak midang Khrihfabu tluk in kan van ruahmi hna Thawng Lian Thang nu le pa hna nan van kan pumpi kan i lawm tuk. Thawng Than lio nan ra manh ti lo. Siama Eli siseh, Siama Zizi siseh, kan van in hmuh khawh hna i kan i lawm tuk. Khi ka khin hnu ah khin kan naupa te zong khi khual in a ra mi si a kan tlawng lengmang mi si le a min cang kan i chingchiah sasai lo. Khi siseh thluai i siseh nan khual lam ah nan kan pumpi kan i lawm tuk. Nan kir lei zong dam tein nan Khrihfabu nan phak tiang lam in hruai hna seh. Hi ka hin nan lungtling mi nungak, nan lungtling mi tlangval an um ahcun ready kan si. Kan in kan in welcome ko hna ti zong kha hi ka hin van chim ka duh. Uh, Ka caan kan thiahmi kha vei kan theih lo caah hika hin caan ka van in thiah hna lai i Pathian min tein hmaizarh donghnak thlacam kha senior tiah khan kan van ti i anih kha um kho ding si lo caah khan donghnak thlacam ding ah khan hika hin direct in Pu Zing Cung Nung kha kan van in thiah ti kha bulletin ah kan van thlen te la caan kan in thiah zaangfahnak te na rak kan hman piaknak lai zong kan van in nawl. Zarhkhat chung Khrihfabu nan dihlak nan lamthluan cio Bawipa nih lam in hruai hna sehlaw damnak lawmhnak he in umpi ko hna seh. Hmaizarh ah hinak tam deuh in sunglawi deuh in thangṭhatnak hmun ah phanh khawh kan i zuam hna lai. Hika hmun hin kan in sawm hna. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Atu ahcun kan dir lai thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i senior thluachuah peknak in kan caan kan dihter hna lai. A kan tu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami. Mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Kan Bawipa Jesuh Khrih i velngeihnak, Fapa pakhat pek sian tiang kan dawtu kan Pa Pathian i a dawtnak le nifatinte kan nunnak ah harsat ngaihchiat mitthli tlaknak kan ton caan zongah thazaang a kan pe lam a kan hruai zungzaltu Thiang Thlarau hawikomh lamhruainak cu tuzan leitlang thiang chuakmi fanu fapa kan dihlak cungah siseh, online in amah thangṭhatnak biaknak aa hrawmmi fanu fapa nan dihlak cungah atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen. Amen. Amen.